Lugupeetud vaatajad, täna me räägime teemal õndseks saamisest ja usust ja mõistusest. Saatekülaline on doktor Arne Hiob. Austatud teoloogia doktor Arne Hiob, te olete olnud ELK õpetuskomisjoni liige. Kas teie roll ELK õpetuskomisjonis on võrreldav omaaegse kardinal Ratzingeri rolliga usudoktriini kongregatsiooni perfekti rolliga katoliku kirikus? No kõik asju saab võrrelda, kui seda soovida, aga võrreldav ikkagi positsioonilt mitte selles mõttes, et Rooma kiriku või katoliku kiriku õpetusamet on ikkagi niisugune seisukoha võtja, kellel on suurem funksioon kui meie õpetuskomisjon, mis oli rohkem nõuandev ja lihtsalt jälgiv, et milleski kogemata mööda ei mindaks. Aga selles mõttes, et kirikus on tähtis järgida õiget õpetust, selles mõttes on täiesti võrreldav, et ülesanne on sama, et ega kirikus ju keegi ei tohiks oma usku kuulutada, vaid Jeesus ütles, mis oli käsus oma jüngritele, kui ta saatis nad, et tehke jüngriteks kõik rahvad neid ristides isa, poja ja püha vaimu nimesse, ja siis ütleb sinna juurde ja neid õpetades pidama, mida mina teid olen käskinud. See tähendab, et me ei pea õpetama mitte seda, mida me ise usume või ise arvame, vaid seda, mida Jeesus on käskinud. Ja Jeesus ütles ka korduvalt, mitu korda on ka kirjas Johannes evangeeliumis, et see, mida ta õpetab, ei ole ju tema oma tarkus, vaid see pärineb isalt. Kristus ütleb, õndsad on puhtalt südamelt. Kas inimene saab õndseks, kui ta palub oma patud Jumalalt andeks? Jah, kui nii küsitakse, siis tuleb vastata jaatavalt. Aga see tihti peale säilitab ka probleeme sellega, et kui üks inimene kusagilt tuleb ja niisugust küsimust ja sellist vastust kuuleb, siis ta võib teha järeldused, oh, kas nii lihtne siis kõik ongi ja nii lihtne ju olla ei saa, järelikult see pole õige. Ja ka selline järeldus on teatud määral õige, sest see väide, et kui inimene kahetseb patu, et ta saab andeks, see on küll õige ja nii see kehtib, aga et see kahetsus toimiks meie südames, et see tuleks meie südamest ja et Jumal selle põhjal saaks tekitada olukorra, kus õndsustab meile osaks, see on fundamentaalne protsess. Ja sellepärast peab vastama jaatavalt sellele küsimusele, aga alati ka selgitama, kas õndsad saavad olla puhtad südamelt, kas me üldse saame olla puhtad südamelt, on üks teine koht, mida küsitakse, et kas me saame olla plekitud, täiesti veatud, ilma konaruseta, ilma krobelisuseta, ilma patuta. Et siis vastuseks kipub nagu nii olema ja ongi, et ei saa. Aga teistpidi, seda teab Jumal ette. Ja selliste krobeliste inimestega ta tegeleb ja ta näeb meie juures perspektiivi ja sellepärast see moment, kui me otsustame, et me kahetseme, seljapöörame oma mitte sobivale olukorrale, vaatame Jumala poole, otsime südame puhtust, siis sellega on otsustavalt käivitatud meie sees see protsess, mille kaudu Jumal saab meile andeks anda, hoolimata meie vigadest, sest asjad lähevad õiges suunas. Mis saab siis, kui inimene usub Jumalat, aga on tahte jõuetu, et lõpetada patude tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda? Kas tema ei saa siis õndseks, kuigi ta ju usub Jumalat? Katoliku kiriku õpetuses on Tridentinumi dokumentides, ehk siis Tridenti kirikukogu otsustes 16. sajandist on pandud selgelt kirja, et võib olla olukord, kus inimene usub ja õndsaks ei saa, sest tal puudub armastusosadus Jumalaga. Armastusosaduse on lõhkunud patt ja usust üksi ei piisa. Nii nagu Jaakobuse kirjas on öeldud, et sina ütled, et sa usud, ka kurjad vaimud usuvad ja värisevad. Kurjadel vaimudel ei ole armastusosadust Jumalaga. Ja sellepärast tuleb taastada armastusosadus. Sellepärast ütleme, kuidas see küsimus nüüd oligi, et inimene usub, aga ei suuda. Ei suuda ületada. Just, et siin on jälle üks lisaasi juures. Kui ta ei suuda ületada, siis järelikult ta tahab ületada.
aga kui ta tahab, siis selle tahtmise kaudu on tal juba armastusosadus Jumalaga, sest ta igatseb olla Jumalaga koos, igatseb olla teissugune, aga jääb alla teatud oma sisemistele impulsidele, mida ta ei suuda ületada. Ja siin on väga selge, just niisugused asju Jumal andeks annabki. Eelduseks on kaks asja, mida tuleks nimetada veel. Üks on see, et Jumala seadus, mida nagu 10 käsku kõige niimoodi kompaktsemalt esitab, see on nagu kaitsetaraks meie ümber, et me selles valdkonnas, mida see 10 käsku väljendab, ei satuks see tegude piirkonda, mõtete juures tegudesse. Et kui teod tulevad, siis on see piir, mida ei tohi ületada. Aga kui mõtted on peas, et me ei suuda ületada ja mingil muul viisil tulevad mingisugused pahed või tendentsid, millest jagu ei saa, siis igatsus olla teissugune näitab, et me juba tahame seda. Jeesusel on üks lause, et õndsad on kurvad, sest neid lohutatakse. Ja see oli vanasti ka aru saamiseks kirikusse minemisel, et miks kirikus inimesed on nii kurvad, sest nad on kurvad oma patu pärast. Ja lõpus kõlab, olge rõõmsad, sest teil on suur palk taevas. See on nagu lõppakord, kui me saame lahti kõigest sellest, mis meid kurvastab. Tänapäeval inimesed on selles suhtes vist natukene vähem tundlikud ja nad tahaksid kohe rõõmu näha. Kirikuse sisse minna peab kohe olema rõõm, ülistamine, tantsimine. See võib olla hea tahtlik vastutulek meie nõtradele tingimustele tänapäeval, kus elu on väga maiseks muutunud. Aga see mingi ideaal ka nüüd selles mõttes ei ole, et on küll rõõm pühakotta minnes, aga ka kurvastus oma patu pärast. Mingil viisil meie südames peaks säilima ja kui igatsus parema järgi on, siis Jumala arm on ka täiesti olemas. Mis saab siis, kui inimene arvastab kõiki planeet maa inimesi, aga on samuti tahte jõuetu, et lõpetada patude tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda? Kas tema ei saa siis õndsaks, sest ta ju armastab teisi inimesi? Õndsaks saamise küsimuse puhul ma olen vaadanud, mida erinevate kirikute mitmesugused inimesed kõnelevad ja nad tänapäeval on jõudnud kuidagi sarnaselt ühestele tulemustele oma väljendite poolest. Et lõppude lõpuks me ikkagi ise mõistame enda üle kohut. Kui jätta väga rasked süüteod välja, vaid lihtsalt inimlikud niisugused konarused, nagu ma väljendasin. Või mõned väiksemad eksimused, halvasti ütlemised ja niisugused millegi tegemine, mis ei ole kõige hullem. Siis on ju selline lugu, et õndsaks saab see, kes Jumala juurde minna tahab. Kui inimene ei taha Jumalaga suhelda, kui ta armastab ka kõiki teisi inimesi ja ta ei taha Jumalaga suhelda, siis miks ta peaks õndsaks saama? Ta ei taha ju seda. Ja on juhitud tähelepanu sellele, et kui Jeesus räägib tähendamissõna või mõistujutu rikkast mehest ja vaesest Laatsarusest, et kui rikas mees on lõpuks Jumalast eemal kurjade keskel pärast surma ja Laatsarus on Jumala juures Abrahami süles, siis rikas mees tahab saata hoiatusi oma maa peal elamatele vendadele, et nemad sellesse piinapaika ei satuks. Aga rikas mees ei väljenda vähemalt piibli tekstis soovi ise sealt välja pääseda Jumala juurde. Nii et ma olen kuulnud ka sellist küsimust vähemalt, et võimalik, et ikkagi kui inimene Jumalast võõrdub, siis ta Jumalat ei tahagi, kuidas ta siis õndsaks saab. Kas Jumal peab inimese õigusi austama või mitte austama? Inimõigust austamine tähendab seda, et sa ei tohi inimesele vägisi peale sundida seda, mis on tema usu vastu ja Jumal seda muuses aksepteerib. Seda väljendavad praegu väga selgelt on paljude kirikute inimesed ja õpetlased, katoliiklased, ortodoksid, protestantid. Ja kui nüüd ma ei taha uskuda, mina olen ateist, aga kui ma ära suren, siis ma Jumal ei keela enda juurde tulla, aga ma ju ei taha minna.
Nii et on olemas ortodoksidel ka selliseid väljendusi, et põrgu tuli ei ole mitte midagi muud kui Jumala armastuse valgus, mis mõjub kõrvetavalt kurjedele või nendele, kes Jumalaga suhelda ei taha. Ja üldiselt ei taha suhelda need, kes on egoistliku laadi ja lõpuks, kui nad ühes paigas koos on, siis see on põrgu nimetus. Et teispool vaimu maailmas, ega me täpsemalt ju mingit kirjeldusi ei oska anda, aga on just nimelt see vabadus Jumalale jäetud, et need, kes temast ei ooli, saavad punti koguneda ja seal on siis kurjad vaimud. Kuidas seda nüüd geograafet esitleda, seda ei oska loomulikult keegi. Mida tähendab sakramendi mõiste? Kas neid on 7, 3, 2 või 0? Sakramentide arv oli keskajalgi vahel mõningate skolastikute töödes lahtine. Keegi väljendas seal 10 ja keegi väljendas veel rohkemat. Samal ajal on mõni väljendanud varemalt juba 2 või 3. Üldiselt kujunes kuidagi ise enesest loksudes, et õigeusu ja katoliku, ortodoksi ehk õigeusu ja katoliku ehk roomakatoliku kirikus on 7 sakramenti. Nii ta kujunes ja alles tagant järgi moodustati õpetused, mis seda kinnitasid. Nende arv on, nimetused on teada üldiselt kõik ja kui reformatsioon tuli, siis vaadati asju uuesti üle. Reformatsioon taotles vaadata üle, mis on kristlikus pärimuses, kui paljud need asjad tulevad algusest, ilmutusest, Jeesuselt, apostlitelt, põhinevad piiblil, kui palju on nad juba kuskil piibli põhjalt küll tuletatud, aga kalduvad kuhugi mujale ja on muude mõjude tõttu selliseks kujunenud, et kord uuesti maksma panna ja puhastada usku, see oli reformatsiooni taotlus, kuigi et see osalt õnnestus, osalt mitte, sest eks puhastajad olid ka inimesed koos oma inimlike eksitustega. Ja selle põhjal siis jõuti järeldusele, et tõelisel viisil me saame sakramentideks nimetada väga paljusid asju. Sakramentum tähendab ladina keeles püha vanne või püha tõotus. Ja see samane kiriklik talitus, mida sakramentiks nimetatakse, õigeusu kirikus kannab nimetust müsteerion või müsteerium. Nii et on olemas Jumala ilmutuse müsteeriumid, üldiselt on need seotud sellega, et vaim materialiseerub mingil moel. Vaim puutub materiaga kokku ja mingisugused imed sellega seonduvad. Sellega on seotud müsteeriumi dimensioon väga laialdases mõttes. Ja sakramendid kui kõige pühamad talitused kirikus on siis seotud selle sama dimensiooniga. Aga kui nüüd vaadata, mis on sakrament ja mis ei ole sakrament, siis katoliiklased on pannud veel juurde sakramentaaliaid sinna 7, mis on üksed väiksemad pühad talitused, nagu kurjade vaimude väljaajaja, ehk eksortsist ja siis veel uksehoid ja vist on isegi mingisugused lisuksed väga omamoodi pühitsuse, väiksemad pühitsused on katoliiklastel olemas. Aga protestantid oli vastupidi, vaatasid, et kõige pühamaks talituseks saab pidada ikkagi seda, mitte seda, mida algkirik hakkas praktiseerima, kui ta konfirmeeris või kinnitas Samaarias ristimist, mis oli tehtud, või kui abielu sakrament Pauluse põhjal või Pauluse väljendab seda vähemalt. Selles seoses hakati tegema. Et siis protestantid vaatasid nagu seda, et Jeesus ikkagi andis konkreetse käsu 3 pühaks talituseks, mida peab tegema. Ristimine, minge ja ristige. See on vajalik, kes usub ja ristitud, saab õndsaks. Minge ja pühitsege püha õhtu sööma aega. Pattude andeks andmiseks. See on korduv sakrament, mida on kirik on talitanud. Ja 3. oli pihisakrament või meeleparandussakrament, kellele patud andeks annata, on andeks antud, kellele kinnitate, on kinnitatud. Maa peal peab toimuma meie otsus. See, mis me maa peal otsustame ja teeme, see kandub taevasse üles. Sellepärast on ka maa peal see võimaluks, et siin patud kinnitatakse. Ja miks pihisakrament 3. Langes välja protestantlikus kirikus oli see, et seal ei ole konkreetset materiat.
ma meenutan, et müsteerium või sakramentum tähendab seda, kus vaim mateeriaga puutub kokku ja seal mingid imed toimuvad, kas siis nähtamatult või nähtavalt. Mateeria ristimise puhul on vesi, mis on püha vaimuga koos. Altari sakramendi ehk armulaua või püha õhtusöömaja puhul on mateeriaks leib ja vein. Aga pihisakramendi puhul on mateeriaks ainult see, et käed pannakse kellegi peale. Aga õnnistamise talituses käte peale panemine vastu pea nahka on mitte ainult pihi puhul, meelepalanse puhul, vaid ka vaimulikuks pühitsemisel või mingitel muudel õnnistamistalitustel. Nii et sellepärast järgi kaks sakramenti põhiliselt meil siin protestantlikus kirikus. Aga seda mõistet saabki mitmeti kasutada. Ja see ei ole nii väga vaidlusküsimus, rohkem on selgitusküsimus. Täiesti vabalt võib tunnistada, et on seitse sakramenti nagu õigeusklikud ja katoliiklased seda käsitlevad. Kõik need talitused, mis neil on sakramendina kirjas, on ka meil protestantidel, vähemalt luterlastel olemas. Ainult me nii neid ei nimeta. Meil on ka olemas vaimulikuks õnnistamine, konfirmatsioon ehk leeritamine, laulatamine ehk abielu ja haigete võidmine. Nii et teeb sama välja selles mõttes. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu ristimise sakramendi? Jeesus ütleb, kes ei sünni veest ja vaimust, ei või Jumala riiki saada. Püha vaim on vee juures, nii on seda vanad kirikuisad uskunud, nii on Martin Luther seda uskunud. Ja Lutheri aegu ning praegugi siin seal on olemas ka usk või arvamus, et püha vaimu kaudu ristimine vee protsessis Jumal loob juba imikule sisse usu. Seda on vaidlustatud, et kuidas saab inimene uskuda, kui ta millestki aru ei saa. Ja huvitav on see, et need kristlikud grupid, kus laste ristimist või imiku ristimist ei tunnistata, on just need, kes nagu on rõhutanud, kuidas Jumala imed ületavad inimese mõistmist. Et tuleb uskuda, mõistmine tuleb tagantjärgi, mitte mõistusest ei sõltu. Ja samal ajal huvitav on see, kuidas lapse ristimise kombel võidakse panna just vastupidi, nagu see väga otsustavaks, kas imik saab aru või ei saa aru. Aga mis siis, kui ei saa aru? Mõistusega. Imikul ei ole mõistust veel, aga tal on intuitsioon olemas. Tal on vaist, tal on sisekaemus või tunne. Mina olen seda ise oma lapse puhul eriti märganud, kui tugev tal see oli kohe peale sündi. Ja kui lapsel mõistus hakkab arenema, siis pigemini mõistus hakkab seda varjutama. Tal hakkab tegema mõistuse näol tekkima uus tunnetusviis ja selles valdkonnas ei saa inimene midagi aru. Aga sisekaemusega imik tunneb, kas on oma või on võõras. Kui ta emmet näeb, ta kipub emme sülle. Ta ei tee mõistuse järeldust, et kuna see on mu ema, siis ma kipun tema sülle, vaid ta tunneb, nii ongi nii. Kui tal on hea olla, siis ta naeratab, kui tal on halb olla, nutab. Ja ta ei lõpeta seda tegemast mitte mõistuse järgi otsustades, vaid lihtsalt nii nagu ta sisemiselt tunneb. Sisetunne peegeldab ka väliskogemusi. Vana klassikaline arusaam on see, et imiku hing on Jumala käes samal voel. Püha vaim, kes on ristimise vee juures ja need sõnad, mida seal öeldakse, Martin Luther seda toonitas nii, sõnad, mida öeldakse, lähevad ka imiku hinge ja imik õpib intuitiivselt Jumalat tajuma. Nüüd edaspidi sõltub kasvatusest, kas ta siis ütleb Jumalale edasise mõistuse arengus ja elukogemuste käigus ei, kui tal see sisemine kogemus juba kahvatuma hakkab. Või kui teda kasvatatakse kristlikult mõistma ja muud moodi eluskogema, ütleb ta jah. Ja, aga ristimine on vajalik sellepärast. Olen ma ka neid vastuseid otsinud siit ja sealt. Ma ei oska muud asja öelda kui seda, et Jumal vajab, et vaim materialiseerub. Ja Jumal on vaim ja Jumalal ei ole keha, aga meil on ka kehad. Ja kui me jääme palve vahekorda Jumalaga,
siis me suhtlemegi temaga nii palju, kui me suudame. Meie tunnetusvõime vaimses mõttes on nõrk võrreldes Jeesuse Kristusega. Jumal saab ilmsiks Kristuse kaudu, see on terve laiaulatuslik ilmutus. Ja sinna juurde käib ka see, et ristimise vesi tuleb mängu Jumala suhtlemisel meiega. Kuidas see toimub? See on müsteerium, see on saladus või salasus, nagu õigeusklikud ütlevad. Me ei suuda seda lõpuni seletada, aga kuidagi peab olema füüsiline element, et ütleme siis nii, et Jumal pääseks meile nii lähedale kui võimalik, mitte alt vaimselt, vaid ka füüsiliselt. Ja et kontakt oleks taevaga nii intensiivne kui vähegi mõeldav. Ja kui me selle ära jätame, siis ei tohi võtta Jumalalt võimalust teha antsaks. Aga Jumal omas suurest tarkusest käskis ristida. Järelikult on see väga vajalik ja me ei tohi seda mitte põlata, vaid peame südamest tihkama. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu konfirmeerimise ehk leeritamise sakramendi? Seda nimetatakse kinnitamiseks. Konfirmaatsioon on kinnitama ja konfirmeerima tähendab siis seda, et ristimine kinnitatakse. See nagu kinnitab kogu seda asja, ega seal täpsemaid seletusi palju ei ole. Ütleme, läänekirikus, kuhu siis katoliiklased ja protestantid kuuluvad, seal on nagu selline arusaam, et noored saavad juba kasvatust, kristlikku õpetust, ja siis tulevad kinnitamissakramendi, saavad niimoodi endale osaks, et nad on juba mõistuse järgi õppinud usku tundma ja nüüd kinnitatakse seda, mida nad tundma on õppinud. Nad võtavad nüüd ka enne imikuna ainult intuitiivselt, aga nüüd juba ka mõistuse poolest ja oma elu poolest teadlikult otsustades võtavad kristlik usu oma usuks ja sellega neid veel õnnistatakse. Aga idakirikus, õigeusu kirikus, on asi natuke teistmoodi, nendel on niimoodi kujunenud juba vanast ajast, et kinnitamine, konfirmatsioon toimub peale ristimist kohe imikuga, õliga ristimärgi tegemise kaudu või kuidagi mingisugune selline protsess on neil seal. Ja pärast seda tohib inimene tulla püha lõhtusöömajale ja nõnda me näemegi, et õigeusu kirikus on juba väikesed lapsed, käivad armulaual. Aga jah, et nii palju ju katoliiklased on ka teistmoodi viimastel aastakümnetel vähemalt, et enne konfirmatsiooni lubatakse lapsi armulauale, kuid silma torkab ikkagi see, et eeldatakse sellist vanust, kus inimene on juba oma mõistusega võimeline otsustama, et ta seda pühaks peab ja et ta sellest aru saab, mis seal toimub, et talle seda on seletatud. Nii et konfirmatsioon ikkagi kokku võttes siis väljendabki seda, et see, mida intuitiivselt on antud, on nüüd ka mõistusega tundma õpitud ja inimene siis teadlikult kinnitab oma usku ja saab selle peale õnnistuse. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu armulaua sakramendi? Kui lühidalt öelda, siis ütleme jälle nii analoogselt nagu ristimisega, et osaduse intensiivsust taevase maailmaga tihendatakse. Sisuliselt tähendab see veel seda, et see samane Jeesus Kristus, kes on üles äratatud surnuist ja elab taevas. See protsess, mis Jeesuse surma ja ülestõusmisega on toimunud, puudutab tõesti kõiki dimensioone. Inimese vaimu, ihu, hinge. Paulus nimetab ülestõusmist muutmiseks, metamorfoos, transformatsioon. Ja takistuste kõrvaldamiseks võib seda nimetada. Sellest peale, Kristus ülestõusmisest peale, pääseb Jumala vaim igale poole ligi. Ka surma maailma, ka inimese elu kõikidesse soppidesse ja koos eeldusega, et inimene jääb isikuks ja tema peab ütlema ei või jaa. Ja püha õhtu sööma, et tähendabki seda, et Jeesus andis oma üngetele, võtke sööge, see on minu ihu ja võtke jooge, see on minu veri. Leiva ja veini kaudu toimub multidimensionaalne osadus
Kristuse endaga vaimu, ihu ja hinge poolest ja kuivõrd see osadus jumalikus maailmas on tõesti kõikidel tasanditel, siis püha vaim toob selle multidimensionaalse osaduse meile kohale. Nii et süües leiba ja veini saame me tõesti omaks osa Kristuse ihust ja verest kogu ülestõusmis maailmast, mida meile jagatakse. Ja kusjuures see on kõik objektiivne, mitte subjektiivne. Kui seda sümboolseks ja piltlikuks peetakse, siis seda on kirikus ikka peetud eksiõpetuseks. Selliseid õpetusi on tunginud kirikusse sisse läbi aegade. Ja see on nende inimeste nõrkus, kes ei suuda objektiivselt mõista siia maani. Tegelikult on päris palju arvatavasti neid inimesi, kes seda rohkem subjektiivselt võtavad, kes võivad üritada mõista seda ja kes teavad, osa neist on teadlikuks saanud ja sisemiselt teadlikuks kuulnud on kirikuliikmed sellest kõik. Et see on Kristus ihu ja veri ja päriselt, et usk on olnud see, mis teeb minu jaoks olevaks, aga mitte enda jaoks olevaks. Nad ise on Kristus ihu ja veri salapärasel viisil. Nii et kui sellest osa saame, siis saame taevasest maailmast ja Jumala armust ja sellest kõigest osa nii maksimaalselt, kui maa peal veel üldse võimalik on. Füüsiline element kaas arvatud, see just leiva ja veini kaudu tuleb esile. Muidu me suhtleme Jumalaga vaimus üldiselt ja palves, loeme ja kuuleme sõna, aga siia tuleb ka Kristuse ihu ja vere sakramenti kaudu füüsiline maailm juurde. Nii et armulaual käiakse veel kord lühidalt lõpuski öelda, siis käiakse sellepärast, et siin on kõige intensiivsem kontakt Jumalaga. Mis juhtub inimesega, kui ta võtab vastu pihtimise sakramendi? Kui ta võtab vastu pihtimise sakramendi puhtas südamest, nagu oli jutuks, siis ta saab patud andeks. Ja pihtimine kui erapiht on seatud inimesele abivahendiks, et ta saab tulla oma küsimustega preestri või vaimuliku juurde ja kuulatakse ära ja antakse Jumala nimel patud andeks. Üldpiht on olemas see, kus inimene üldiselt kahetseb. Ja see ei toimu nii konkreetselt. Meil luterlikus kirikus on selline Jumala teelistusel üldpiht, kus inimene paneb oma patud, mis ta teab Jumala ette ja siis vaimulik kuulutab patud andeks andmist. Kas muud sakramendid peale pihtimise sakramendi on inimese õndseks saamiseks vajalikud? Ristimine, armunaud, kuigi on õndsus alati Jumala käes. Me ei tohi öelda, et kuna inimene oli ristimata, et siis ta kindlasti õndsaks ei saanud. Aga Jumal omas suurest tarkusest teadis, et kõik inimesed tuleb ristida ja saatis selleks süngrid välja ja see on vajalik. See on jälle, kui me seda samasid mõttekäiku jätkame, siis ilmselt Jumal, kes on vaim, vajab osaduse tihendamist mateeriaga, ütleme nii. Et ristimine on nagu see pind, kus Jumal tuleb nii lähedale kui võimalik, samal ajal on see personaalne. Jumala sõna öeldakse ristitavale ja suhe läheb personaalseks inimese Jumala vahel, aga on füüsiline element mängus. See on Jumala tahtmine. Kas ilma selleta võib õndsaks saada, siis kui Jumal tahab, siis saab küll, aga Jumal teab, et sakrament on vaja ja ristimist on ka vaja. Kas väljaspool kirikut on pääsemist? See küsimus on juba vanal ajal kerkinud. Kirikuisa Küprianus ütles, et extra ecclesiam nulla salusest väljaspool kirikut ei ole õndsust. See õndsus, mille Jumal rajab, toimub ristimise vahendusel, mis paneb asjale aluse, armulaud, mis seda toidab ja kasvatab. Piht, mis vigu kõrvaldab ja see kõik toimub kirikus. Vaimulikud elavad ka pühitsuses, kuulutavad Jumala sõna, kogu protsess käib läbi kiriku ja kui inimene sellest ennast kõrvale hoiab, siis ta õndsaks ei saa, sellepärast, et meie lõdvast ühendusest Jumalaga, et me ainult aimame, et mingi kõrgem võim peab olema seda tavaliselt inimesed aimavad. Sellest on liiga vähe, et meile konksu taha saada ja meid taevasse kiskuda,
kui piltlikult väljendada. Ja kui me ei taha Jumala sellesse protsessi sisse minna, mida ta kiriku kaudu teeb, siis me ei saa andsaks. Väga loogiline. Aga kirikuisa Augustiinus juba täiendas seda nii, et lõppude lõpuks on olemas ikkagi kiriku sees inimesi, kes oma usu järele ei ela või elavad väga lõdvalt ja leigelt. Nemad nagu ei olegi õiged kristlased. Samal ajal väljaspool kirikut on ka inimesi, kes tunduvad, et otsivad tõde ja õigust. Ja Augustiinus jõuab järeldusele, et kiriku piire teab ikkagi lõppude lõpuks ainult Jumal. Osa neid, kes on välispidiselt kirikus sees, õndsaks ei saa, kui nad oma pattu pole kahetsenud ja usku tõsiselt võtnud. Ja teised, kes on väljaspool kirikut, mõningate pühakirja viidete põhjal, võivad Jumala armust õndsaks saada. Keskaegne filosoof Aquino Toomase filosoofi väidab, et uske mõistus ei välista üksteist, vaid täiendavad üksteist. Kas te olete Aquino Toomasega nõus? Absoluutselt, 100%. Mina ei oleks üldse kristlusse tulnud, kui ma ei oleks mõistusega pidanud seda kõige paremaks. Ma olen selles mõttes kogu aeg olnud üks katoliiklane, ehkki ma olen luterlane, et ma ei saa seda mingil moel õigeks pidada, et usku ja mõistust põhimõtteliselt vastandatakse. Faktiliselt küll. Mõistus ei küüni kõiki saladusi mõistma, neid tuleb uskuda, siis tagantjärgi võib tulla mõistmine nii palju, kui ta üldse on võimalik. Kui tekib konkurents meie sees uskuda või mitte, siis tuleb uskuda, aga seda ütleb ju mõistus. Minul pani asjad mõistuspaika. Ja kui väga lühidalt öelda, mina käisin oma usuotsimistee filosoofia teena läbi, jõudsin Gustav Naani ja Horisontide ajakirja Horisont lugemiste juurest filosoofia ajaloo käsitluste juurde, sest minu mulje oli see, et kõige targemad inimesed on filosoofid. Ja siis ma avastasin filosoofia ajalugu läbi käies, läbi konspekteerides, kirjutusmasinal trükkides, avastasin, et enamasti nad jõuavad kõik jumalani. Lõpuks jõudsin edasi religioonide juurde, klõbistasin budismi tekste ja lugesin budismi ja taoismi ja igast asju. Klõbistasin kirjutusmasinal ümber õigeusu katekismuse, katoliku katekismuse, see, mis enne teist maailmasõda ilmus. Luterlike tekst oli mul ilma, et oleks vaja trükkida, need oli trükitult olemas. Ja lõpuks jõudsin piibli juurde ja veendusin lausa. Jeesus on kõige targem inimene. Mida ütleb mõistus? Mõistus ütleb, et kui keegi on minust targem, siis ma pean kuulema teda, mitte ise ennast. Kallid inimesed, kui te veendute, et Jeesus on teist targem, kuidas te saate ennast nimetada mõistuse inimesteks, kui te kuulete ennast rohkem kui teda? Ikkagi siis järelikult ei usu, et tema kaudu tohutu ilmutus antakse, et see kõik tõsi on. Aga kui on tõsi? Siis on ju, selles on ju Aquino Toomas põhineb ka täitsa puhtalt sellel. See on tõsi, mida Jumal ilmutab. Ja mingit vastuolu ei ole siin Jumala ees, üldse mingit usu ja mõistuse vastuolu meie elus võib tulla, aga tegelikult ei ole. Immanuel Kant on rõhutanud moraali autonoomia printsiipi. Iga mõistusega olend võib käsitleda ennast universaalse seaduse andjana oma südametunnistuse abil. Meil pole vaja välist autoriteeti, olgu selleks Jumal, riik või kultuur. Mida teie sellest arvate? Ma näen kohe siin ühte liini pidi seost Aquino Toomaga. Ja selles mõttes ja katoliku õpetusega, mida Aquino Toomas on päris palju kujundanud. Et katoliiklased on ju ka rõhutanud, et inimesel tuleb toimida oma südametunnistuse järgi isegi siis, kui see on ekslik. See tähendab, meie südametunnistus on mõjutatud paljudest asjadest, meie sisemine niisugune nõue, mis meid midagi nõuab. Südametunnistus käsib. Näiteks tuli valitsuse korraldus, et tuleb maski kanda. Inimestel läheb südametunnistus tööle, et see on hea korraldus. Kuidas ma saan, et ma ei pane ette, ma pean ka tegema. Kuigi, et võib-olla mõne koha peal ei pea, näiteks õues ei pea, mõni käib õues ka.
südametunnistus käsib, et see vist on ikka kõige. Aga täpselt analoogselt käitus Hitleri Saksamaa. Juudid on pahad. Ja sakslased ise on toonud välja. Südametunnistus hakkas ütlema, riigivõimu käsk ei tule ilma asjata ja hakkas ütlema. Piibel ütleb ka, et riigivõimu tuleb austada. Ja tekkiski see moment, et juudid on vaenlased. Kas need ilma asjata ei panda vaenlasteks? Ega nad ei teatud, et neid hukatakse kooduslaagrist. Neid viidi itta, see oli ikka üldteave, et neid kuskile kontsentratsioonilaagrisse viiakse. Üks sama protsess võib olla hea teenistuses ja halva teenistuses. See pärast tuleb välja ka kanti viga kohe, minu meelest. Sõltuvalt sellest, kuhu sinu südametunnistus on seotud, kas Jumala külge või kuradi külge, ütleme lühidalt siis. Ma ei mõtle konkreetselt kuradit, ütleme praegu üldistades niimoodi, abstraktselt. Kas Jumala külge või kuradi külge, siis protsess võib olla sama, aga tagajärjed on erinevad, sest sul on erinevatega tegelastega tegemist. Ja sellepärast üksi ei piisa sellest, mis Kant räägib ja mida räägitakse relativistlikus filosoofias mitmesuguses, et südametunnistus võib olla ühte, võib teist olla, loomulikult võib. Aga just see, et ta oleks seotud Jumalaga, see annab temale selle õiguse, mis tal olema peaks. Aga Jumal austab inimese vabadust ja siit tuleb ka see katoliku õpetus, et ka inimene, kui ta tõsiselt südametunnistuse järgi tunneb, et ta midagi peab tegema, siis tema enda elus tal tuleb seda teha, kui see on eksitus ja ta tuleb eksitusest välja jõuda, aga inimene ise oma elus ikkagi südametunnistus on tal niisugune oluline element. Nii et lõppude lõpuks arvestada selle kurbi kogemusi, tasub ikka alati ka katsuda läbi, selleks on vaja ka pühakirja, selleks on vaja kirikuõpetust ja kõiki Jeesuse õpetust, apostlite õpetust. Et me südametunnistuseks õiges suunas, õige koha peal lähestatud. Friedrich Schleiermacher soovitas võtta Jumala ilmutuse asemel lähtepunktiks inimlik kogemus. Kas Friedrich Schleiermacher eksis? Ei eksinud. Sest maailm on küll olemas enne mind. Enne kui meid loodi, kui meie sündisime. Aga me õpime maailma tundma oma kogemus kaudu. Kogemus toob selle elementi välja, kuidas see meie juurde kohale jõuab. Ja ka Jumala kogemus, mida Schleiermacher tõi välja seda külge, siis see toob ka seda elementi, kuidas me kogeme, kuidas me seletame. Ja kuna uus aeg on läinud selles suunas, et inime tahab kõik asju seletada, Jumal ju käskis inimesel ka juba piibli esimesel lehel, olla valitsejaks looduse üle. Ainult patune inimene teeb järelduse, et valitseja on kuri, sest patune valitseja ongi kuri. Valitsemine heas mõttes tähendab kompetentsi, heatahtliku juhtimist. Nii nagu piibli teisel leheküljel öeldakse, et Aadam ja Eeva pandi Eedeni aeda harima ja hoidma. Et tänapäeval on tähendab looduse üle valitsemine midagi sellist, nagu ökoloogia asjadega seoses esile tuuakse ka patriarh Bartolomeus näiteks on seda rõhutanud ja paljud teised. Kui asju niimoodi vaadata, siis meie kogemus on tähtsal kohal ja on võimalik kõike seda, mida Jumal meile on teada annud kaasa sündinuna, ilmutuse kaudu, Vana Testamenti kaudu, Uue Testamenti kaudu, on kõike seda võimalik seletada kogemusest lähtudes, kasutades mõistust ja kõike seda. Ja ajal, mil palju küsimusi ei esitata, lähtutakse piiblist, lähtutakse ilmutusest ja usutakse. Aga ajal, mil tahetakse kahelda kõiges, kas on ikka nii ja kas ikka ei ole hoopis teisiti, siis alustada kogemusest on võimalik näidata, et Jumalaga kohtumine käibki siibki viimaks kogemusele, ja see ei pruugi olla vastuolus sellele, mida Jumal meiega. Ta võib olla, vaid Schleiermacher on mitmesti tõlgendatav ja Schleiermacherit saabki keerata ühes ja teises suunas. Ja terve 19. sajand näitas, et Schleiermacher ei olnud mitte ainult liberaalse teoloogia isa, vaid ka konservatiivse teoloogia autoriteet, sest ta oli kogu moodsa mõtlemise isa, ta suutis kristliku ilmutust
paremini mõistetavaks teha kogemuse baasilt kirjeldades. Just see samane intuitsiooni mõiste või tunne, mida tema nimetas, see tuli seal mängu. Ja selles suhtes olen teda mina õppinud ka viljakalt kasutama. Aga jah, võib minna täiesti mööda. Seda kõike võib keerata hoopis teises suunas, kui me puhtalt oma kogemuse võtame, mis keerab Jumala vastu, see on võimalik, aga see ei ole kindlasti vajalik. Ja see ei ole, selleks ei ole ka miski asi sunnitud. Adolf Harnack ideoloogiast järeldub, et kristliku usu aluseks on Jeesuse kuulutus, mitte kiriku dogmad ega Jeesus jumalikus. Kas Adolf Harnackil on õigus? No jah, ei ole. See päris tähendab, siin on ka sama asi nagu Schleiermacheriga, et ühest küljes see ju niimoodi on, et usu aluseks on Jeesus, kõik, mis ta juures on, mitte dogmad. Aga selles lauses mööda laskmine seisneb selles, nagu dogmad oleksid midagi talle juurde pannud või midagi ümber moonutanud. Aga klassikaline arusaam on kristlikus usus ikkagi see, et dogmad ei moonutega pane juurde, vaid seletavad lahti. Ja sellepärast, kui dogmad tunduvad nagu liiksena, siis see näitab kultuurilist kaugenemist kristlusest vähemalt. Et enam ei tajuta nende ühtsust, vaadatakse, et miks on nii palju, need dogmad lähevad keeruliseks kohati ja miks me ei võiks Jeesust otse vaadata. No aga vaatame siis Jeesust otse. Kui me suudaksime niimoodi vaadata, et me loeme piiblist, mis temaga on sündinud, kuidas ta Neitsimaariast sündis, saadud pühast vaimust ilmandunud Neitsimaariast, mis moodi ta risti löödi, üles tõusis surnuist, naised tühja aua avastasid, mis moodi ta rääkis juba enne surma ja üles tõusmist jüngritele, et mina ja isa oleme üks, isa on minus, mina olen isas. Mis moodi väljendid isa, poeg ja püha vaim igal pool piiblis on, kui me seda kõik piiblis suudame välja lugeda, siis ei olekski ühtegi dogma vaja. Aga läbi 2000 aasta, kui kristlik usk tuleb, siis seal ei ole ainult minu isiklik usk, vaid seal on miljardid inimesed. Ja nende inimeste organiseerimine, erinevate mõistmiste ja mõistmatuste korraldamine, see on tinginud, et piibli väljandid tuleb kiriku ja kultuuri arenedes edasi uuesti sõnastada, et nad oleksid eksitused välistatud ja õiged asjad välja toodud, mis on piibliga kooskõlas. Seda on dogmat teinud. Ja dogmat toovad selle sama asja välja, mis piiblis on, sellel on mingit vastuolu. Kui kultuuriline mõistetamatus tekib juba, et dogmat on selle näiteks kirja pandud vana aja kreeka kultuuri baasil põhiliselt, siis see seletatakse uuesti üle, et seal ei ole vastuolu, vaid lihtsalt kultuuriline teatud raskus tekib. See näitab, miks on vaja teoloogilist haridust. Aga praktilises elus loomulikult võib olla, et inimene, kes vaatab piiblit, usub niimoodi mõtleb, et miks talle need dogmasid, et talle isiklikult neid ei pruugi vaja minna. Ainult, et neid ei saa vastandada, vaid need kuuluvad ühtsesse asja kokku. Rudolf Otto väljendas mõtet, et mõiste pühadus on tähtsam kui mõiste Jumal. Kuidas sellest aru saada? See on asi, mille üle ma olen ka mõelnud järele. Selle väite juured lähevad ka Schleiermacherini välja. Schleiermacher elas siis 200 aastat tagasi, Rudolf Otto 100 aastat tagasi, ütleme niimoodi, põhilised elukeskpunktid. Ja Rudolf Otto väite üle olen ma päris pingsalt mõelnud, terve 20. sajand oli selle väite mõju all. Religiooni kese on pühaduse kogemus. Schleiermacher ütles, et religiooni kese on üldse tunne või kaemus kui kogemus. Ja Rudolf Otto toob välja pühaduse kogemus, kui lühidalt väljendada. Ja Otto juhib tähelepanu, oli ka juba teisi, ja oli hiljemgi teisi, kes on seda öelnud, et võib kujutleda religiooni ilma jumalata, aga mitte religiooni ilma pühaduseta. Näiteks budismi peetakse religiooniks, aga budismis mingit kandvat käsitlust jumalast ei ole. Nad küll võivad India kontekstis uskuda taevaseid olevusi igasuguseid, aga jumalat nii nagu elavad jumalat nagu meie, nemad ei usu.
aga religioon nad on üldises käsitluses, kus juures on vesteldud budismi esindajatega, munkadega ja paljudega ja tuleb välja, et omas keelepruugis on neil olemas ka arusaamine pühadusest. Ja siit ongi see väide, et pühadus on religioonile veel iseloomulikum kui Jumal. Aga kuidagi eelmisel sajandil, 20. sajandil lõppes see kontseptsioon ka ära hakkasid juba uued tuuled puhuma. Nõude liit lagunes poliitilisel maastikul ja vaimses maailmas läksid ka uued arengud edasi. Nüüd seda enam nii väga selliselt ei ole rõhutatud. Ja mina isiklikult jõudsin oma viimase aasta jooksul või viimase paari aasta jooksul, kui ma olen ühte raamatut taas kirjutanud, ise enesest lausa jõudis sinna maani välja. Et siiski ma olen pigem praegu nõus Keho Widengreniga üks Rootsi õpetlane, kes kirjutas 60. aastate lõpul oma religiooni käsitluse. Tema käsikirjas on ka eesti keeles olemas või masinkirjas, kus ta toonitab, et religiooni kõige olulisemaks tunnuseks on ikkagi jumalausk. Ja ma jõudsin selle tõdemuseni hoopis ringiga mujalt ja siis vaatasin, et õige Keho Widengren on seda ammu väitnud. Ma jõudsin läbi selle, et ükskõik, kust me läheme, kas loodususundid või mõned arenemud usundid, enamasti on tegemist religioonil mingisuguse taevase maailmaga, kus on vaimsed olendid. Järelikult ikkagi mingid jumalikud tüübid ja usk kui jumalausk, religioon kui jumalausk tundub hoopis niimoodi, et praegu mulle, et see on klassikaliselt vähemalt tsentraalne. Pühaduse mõiste, kui on juba nagu abstraktsem ja pühadus kui mingisugune vägi või fluidum, niimoodi on seda ka mõistetud. Klassikalise arusaamise põhjal on ikkagi alati eeldatud, et mingisugune jumalik olend seda fluidumit annab edasi maana või mingi vägi, et see on nagu klassikaline olend. Selles mõttes võib olla osalt vägagi nõus Rudolf Ottoga, kus pühaduse taju kaob, seal ähvardab kaduda ka Jumala taju. Kui teine käsk ütleb, sa ei tohi või kuidas võtta, 10 käsuga on niimoodi, et ortodoksidel ja kalvinistidel on käsud teistmoodi paigutatud. On jäetud ka sisse selline käsk, nagu sa ei tohi teha endale pilti ega kuju. Katoliiklastel ja luterlastel on see lause välja jäetud piiblisõnastusest, see nagu on kuidagi endast mõistetav või on jäetud nagu teise käsuna, et sa ei tohi Jumala nime ilma asjata suhu võtta. Siis ma olen järele mõeldes jõudnud sinna maani, et kui me Jumala nime võtame ilma asjata suhu, siis meie pühaduse taju hakkab nõrgenema. Ärgu nüüd keegi valesti aru saagu. Me praegu kontserdame kirikutes väga kõvasti. Kas äkki võtab see pühaduse taju vähemaks? Kui kiriku püha ruum ei ole enam paik, kuhu me värisele sisse läheme, kas meie Jumala taju äkki ei nõrgene? 20. sajandi terve rida teoreetikuid on väitnud, et pühaduse kogemus seotub ruumiliste kogemustega, püha ruum ja püha ruumi väline ruum. Ja kui see kogemus element kaob, et siis kaob kogu kogemus. Need on punktid, mille üle peame mõtlema tõsiselt ja rahulikult, mitte sõjaga, et ärme nüüd ühtegi kontserti kirikusse luba. Praegusel ajastul on märgiks, et ühiskond ilmalikustub ja võimalik, et kirikukontsertide kaudu on antud üks dimensioon ühiskonnaga sidet pidada, kirikusse sobivate näituste ülespanek vahel samamoodi, et kirik jääb niisuguse laia ruumina, kus hoitakse alles religioosset dimensiooni, see kõik võib õige olla. Aga mõelgem, kuskilt maad tuleb piir, ilmselt, kust üle minna ei tasu. Kui Paulus ütleb küll ühe koha peal, et armastus on üle kõige, siis seda me väga meelsasti kogu aeg
tsiteerime. Mul on tunne, et armastuses räägitakse selle pärast nii palju, et inimene räägib sellest, mida kõige rohkem puudud sulle. See mõni räägib mõnel teisel teemal, kogu aeg ta räägib ühti juttu. See, mis teda kõige rohkem paelub, mida tal kõige rohkem vaja on ja millest tal puudus kõige rohkem, seda ta kogu aeg räägib. Minul jääb vahest mulje, ma olen ekslik inimene. Mul jääb mulje, et inimesed, kelle elus on päris palju armastust, kogu aeg tahavad armastest rääkida. Millest sul puudus on? Kas äkki enese armastus? Mind liiga vähe kiidetakse, liiga vähe. Äkki on mitte enes armastus, vaid tõsine puudujääk, et inimest ongi vähe tunnustatud. Vaat siin näeb Jumal. Kohtumõistja ja hinnangu andja on Jumal. Meie saame vaadata, millega küsimus võib olla seotud. Ja sellepärast see Rudolf Otto puhul ka, selle pühaduse puhul ja kõige, et see sama Paulus ütleb, et otsige Jumalat kartuse ja värinaga. Kui ma teie juurde tulin, siis te võtsite mu sõna vastu nagu Jumala sõna ja seal tuleb ka see värina nimetus veel juurde, et pühadus toob esile seda, et Jumal on püha armastus, mitte tavaline armastus, vaid ta on püha armastus. Ja kui me tast ilma jääme, siis selle maailma protsessides tabab meid veel Jumala püha viha. See tähendab, et mitte, et Jumal oleks kuri ja vihane, vaid me jääme armastusest ilma ja meid tabavad need hoobid, mis mõjuvad selliselt, nagu et see paistab Jumala vihana. Albert Schweitzer kasutab mõistet aukartus elu suhtes. Kas sünnimata lapse elu on sama palju väärt kui surmamõistetud massimõrvare elu? Minu arust see väide Albert Schweitzerile aukartus elu ees väljendab umbes üsna palju seda sama, mida see mõiste püha. On veel taolisi väiteid, mis sarnanevad üksteisega. Miski on meil püha. Albert Schweitzer ütleb, et aukartus elu ees on püha. Muidu nagu püha lähendab Jumalat, püha pärineb Jumalalt, püha on seotud Jumalaga. Aukartus elu ees on ka seotud Jumalaga. Üks on abortide teema ja teine on tõesti surmanuhtluse teema. Ja tõesti siis kurjategijate loomulikult surmanuhtluse teema, mis on meie tänapäevaseid vaidlusi puudutanud. Ja abordi teema puhul ma olen pannud tähele seda, et mina tulen ka nõukogudajast. Nõukogudajal oli abort teist tavallasi. Seda tegid naised siis, kui juhtus, kritiseeriti küll vahest, et kas oli ikka vaja, kas on ikka õige. Aga kui kellelgi nagu oli, siis võis olla niimoodi, et niisugusest ilmalikust perspektiivist, nad ei suutnud ju veel kasvatada, nad olid selles nii, et lõpetavad parem ülikooli ära ja eks nad siis pärast saavad lapsi. Et ega inimesed ei pane alati tähele, mis järeldusi tehakse ja kust need pärinevad ja kui kõik teevad, siis ei mõelda alati järgi. On praegugi inimesi, Facebookiski kirjutas üks tuntud naine, kuidas tema on elus teinud mitu aborti sellises olukorras, et siis peeti seda teadmatuks, ta oli ülikoolis ka, tagantjärgi saab aru, et see pole õige. Et ega siis Jumal ju näeb, et kui keegi on milleski viltu teinud ja pole arugi saanud, siis ja pärast aru saab, ei tee enam ja kahetseb, siis on ju Jumal annab andeks. Kindel see kohe, et kõik kahetsejad andeks saavad. Eriti, mis sa teadmatusest teed. Aga puht põhimõtteline küsimus on see, et millal saab alguse inimene. Meil ollakse kanget teadma, et inimene siis kuidagi hiljem pidi saama aru, et ikkagi nagu see abort, mis tehakse, et see on nagu mingi rakk, aga inimene saab alles alguse kusagil hiljem. See on meil niisugune levinud arusaamine. Aga minu üks hea lugemine oli iljuti Yuval Noah Harari, üks Iisraeli menukite autor, Jerusalem ülikooli ajalooprofessor ja teadlik ateist, kes on kirjutanud 3 head raamatut, on eesti keelde tõlgitud. Ma ei tea, kas nii palju ateisti peaks ikka tõlkima. Üks tema raamat Inimkonna lühiajalugu oli mulle õpetlik. Seal oli palju fantastikat. Nii nagu ateistid ikkagi märkamata ise ajavad tihti peale väga suurt fantastikat.
kui nad räägivad tuleviku ühiskonnast ja kosmose arengutest, sest ei tea ju keegi midagi. Me pole kuu pealt kaugemale saanud, 50 aastat pole keegi kuu pealegi saanud, nii et kosmose vallutamisest ja kosmose baasidest võiks vaikida. Või kui ei vaike, siis on see kõige puhtam fantastika esialgu veel. Aga see Harari ütleb niimoodi, et ta kinnitab seda, mida väljavad teisedki teadlased. Igasuguseid asju on uuritud, paljusid asju on selgitatud, aga mitte mingisugust edasiminekut ei ole selle selgitamisel, kuidas aju teadvust tekitab. Mina ütleks nii. See ei ole teadus, vaid see on mujalt tulev jutt, mis ma ütlen. Aju ei tekitagi teadvust. Teadvust tekitatakse väljast ja ühendatakse ajuga. See on ju religioonide jutt. Aju ei tekita teadvust. Kui see nii on, et teadvust tekitatakse väljast, siis võib tuua veel järgmise näite. On teada küll lugusid teaduslikult, et inimese pool, aju, üks ajupool on ära surnud ja elab veel tükk aega edasi ja aastaid veel tegutseb või selgub, et tal on midagi. Et teadvus ja aju ei ole lihtsalt proportsioonis niimoodi, et mingi ajupiirkondi tööte ja teadvust enam ei olegi. Võib tuua veel ühe näite, et surma lähedaste kogemuste mõõtmisel mõõdetakse tõeliselt surnud inimest, ajusurm. Masinad näitavad, et on surnud ja ta pärast mäletab. Üks kõik, kuidas seletada, selge on see, et teadvus oli alles. Teadvuse ja aju seos ei ole nii üks ühene. Järelikult, kui väikene lootekene pannakse idanema, siis võib sellel katoliku õpetusel olla täiesti õigus. Inimene algab eostumise hetkest. Tal ei ole veel aju seal, ta ei ole kaugeltki valmis, kõik asja alles algab. Aga et seal pannakse paika isik. Ja see tähendab seda, et aborti teha ei tohi. Nii et kui teatud tingimustel, et kui keegi kellelegi mingi tohtu põhjustab, et seal tehakse mingid lisareeglid, kus tulevad muud otsused, et teatud tingimustel tohib, mitte soovi poolest, vaid mingid viltuminemise asjadega seoses, siis see on omaette küsimus. Teine asi on see, et kas surmanuhtlus tohib olla ja kas paadunud sarimõrvarid tohib hukata. No ilmselt võiks öelda, et inimene ei tohi üldse hukata. Kui see on teatud juhtudel tehtav riikliku karistusena, siis ikkagi see on nagu paratamatuna tuntud. Tänapäeval on surmanuhtlusest loobutud, sest tõesti siin on vildakaid asju, võib üldse valesti minna, aga lisaks kõigele. Vanasti muidugi oli see lugu, et teadvustati selgemini, et ikkagi peale surma läheb elu edasi. Nüüd ikkagi on nii, et väidetavalt inimesed sageli seda usuvad, et peale surma läheb elu edasi, aga ühiskondlikud otsused tehakse ikkagi, nagu ei läheks edasi. Me ei saa rohkem aga arvestada. Miks ei saa? Tegelikult peakski. Me võime öelda, et teadus ei saa midagi öelda rohkemat, aga teadus ei saa öelda ju kõike. Teadus kindlasti ei ütle kõike. Teadusest ei tohi minna kaugemale vastuollu sattuda, aga see, kui me eeldame, et peale surma läheb elu edasi, ei satu teadusega vastuollu, vaid lihtsalt läheb kaugemale. Ja kui inimest hukata, siis tema maisest elust kõrvale panekud tähendab see seda. See on ka mu mõelest õige, et seda kas ei tehta üldse või siis väga väiksed erandid tehakse. Aga Jumala ees, et kumma elu väärtuslikum on, kas eostatud loode või väga suur kurjategija. Jumalikul tasapinnal, kes piibel ütleb ka, et Jumal ei tee vahet isikute vahel, kui Jumala poolt vaadata, tema armastaks hea meelega kõike. Kui loode talle selga ei ole keeranud ja kurjategi on, ehk siis inimese poolt ole see põhjustatud, et tuleb erinevus sisse.
Aga ühesõnaga, meie asi on hoiduda igasugustest hukkamistest. Aga ma ei ole kompetentne, et muude tasandite puhul öelda, kuidas täpselt õige oleks võimalik, et teatud juhtusel on vaja midagi teha. Kas Karl Barthil oli õigus, kui ta väljendas mõtet, et ei ole õige püüda Jumalat tunnetada inimesest lähtuvalt? Jah, tal on omast kohast õigus. Ja see koht, kus tal see õigus on ja kus ta läbi lõi üldse, oli esimese maailmasõja järgne Euroopa. 100 aastat oli teoloogia areenil ja üldse religiooni areenil olnud peameheks Friedrich Schleiermacher. Kogemuse kaudu kõige seletamine, tunnetamine, rääkimine. Kui kaob ära selge tajumine Kristuse ilmutuse ainulaadsuse suhtes, kui kõik hajub laiali, tulevad muud ideoloogiad, mis seovad südametunnistust jälle omal viisil sinna tänna, siis lõpuks on pundar. Lõpuks jõutakse religioossesse relativismi ja ei teki siin mitte mingisugust selgust. Tihti peale on nagu arengute puhul see tunnusjoon, et väga raske on inimestel imesid uskuda. Aga kristlus on ainus religioon, mis põhineb tõelistel imedel. Niisugusi imesid nagu Jeesusega seotud ei ole mitte kellegi teisega räägitud. Ajalooliselt, ürikudega kinnitatud. Edasi kulgevalt omaks võetult kiriku ajaloos, kiriku paisuv levimine üle maailma. Seda ei ole mitte kusagil mujal. Islamil ei ole mingid imesid, vaid pigem poliitiliselt on islam ennast kehtestanud. Budism pole kuskile levinud, tema on pigem niisugune kõrval hoidud, natuke näel levinud. Ja Karl Barthi sõnum on see, et kui te ei usu enam seda üleloomulikku dimensiooni, kus need imelised asjad kerkivad, siis lähevad religioonid enam vähem võrdseks, sest kõik on suured õpetajad. Jeesus on kõva arvamusliider, Buda on kõva arvamusliider, Muhammed ka arvamusliider. Ja sa võid igalt ühelt midagi õppida ja igaüks võib oma religiooni kodus valmis teha, nii nagu talle meeldib. Siis hakata siit rääkima midagi inimesest pihta, siis me jõuame samasuguse segadiku. Kui me oleme veendunud, et Kristus ilmutus on lööb kõik muud üle, sest seal on olemas uutmoodi sündinud inimene, kus isa jätakse välja, ajut Maarja on olemas, sellepärast ka Maarja tõuseb esile õigeusu ja katoliku kirikus. Seal on tohutud imeteod, meeletud õpetussõnad, mida täiesti võrraldamatud lõpuks üles tõusmine surnumist taevasse minek. Mitte kusagil mujal sellist ei ole. See tähendab seda, et mitte alustada ühest religioossest segudikust, mida me kokku võime kogemuse baasil teha ja millega seoses veendut esimese maailmasõja järel, et nii juhtuski umbes Euroopas, siis tuli Karl Barthi täht. Mitte inimesest ei hakkasi pihta, vaid Jumalast. Religioon pigem hakkab Jumalale vastu ja konstrueerib ise igasugused kujutluspitte oma kohmakuse põhjal. Oma uskmatuse põhjal, sest ta ei usalda Jumala ilmutust. Ja Karl Barth jõuab järeldusele, et religioon ongi uskmatus, sest ta ei taha uskuda seda, kui Jumal päriselt ilmutab. Aga päriselt ta ilmutab Kristuses. Kristuses ei ehita keegi redelit taevasse, kuidas nirvaanasse jõuda. Ega tule oma väitega, kuidas Ingel Gabriel oli käskusid ilmutanud nagu on Mohamedluses, kus juures Mohamed ei paista üldse religioosse isikuna välja oma elus. Vaid Kristus on niivõrd erakordne, et ta lüüakse risti ja tambitakse maha, sest ta käib närvidele ja samal ajal läheb kõige võimsemaks ja kõige ulatuslikumaks religiooniks. Siin pole mingit juttu, ütleb Karl Barth, kuulake seda ilmutust, siit hakkab kõik see asi. Selles kontekstis on Karl Barthil õigus, aga kui siit välja minna ja hakata üldistama, et kus üldse midagi pole kuuldud, siis tal ei ole õigus, sest täiesti õigus, sest mujal on näha, et on vaja ikkagi ka selgitusi inimese kogemuse põhjalt, nagu ka Friedrich Schleiermacher seda on esile tulnud. Rudolf Bultmann on väljendanud mõtet, et kristliku usu aluseks pole mitte ajalooline Jeesus, vaid piibelik Kristus. Kas Rudolf Bultmannil on õigus selles küsimuses? Ei ole.
Või ütleme, tal on teatud aspektist õigust ka. Rudolf Bultmanni puhul tuleb arvestada seda, et tema hiilge aeg oli ikkagi 50. aastad, ütleme. 60-ndatel lõid juba rohkem läbi tema õpilased ja protsess on läinud edasi. Noh, varem oli ta ka juba olemas ja protsess on üldse laiem loomulikult. Ja see oli aeg, mil sakslased tajusid, et natside võimule tulekuga seoses nad tegid midagi valesti kristliku usku hüljates. Ja üle Saksamaa läks väga oluliseks taas kristlust äratada. Need sõjamehed, kes tulid lahingutest, kõige võimsam sõjavägi oli ju Wehrmacht, aga ta oli halva asja teenistuses ja jäi üksi maailma vastu ja kaotas niimoodi. Aga need samad võimekad sakslased tulid koju, tegid Saksa majandusime, millega nad paarikümne aastaga pärast esimest maailmasõda lõid maailmas kõik teised üle. Saksamaa majandus oli kõige kõvem, kirik pärast teist maailmasõda. Kirik oli väga tugevaks ehitatud, anti suuri rahasummasid väljaspoole kirikute toetuseks. Ja samal ajal ikkagi see materialistlik mõttelaad, et inimesel on raske uskuda üleloomuliku dimensiooni ja imesid, kui ta ennast harib, siis harib, mis on nähtud mõistuse ohul. Martin Luther ütles, et mõistus on suur usu vastane. Sest erinevalt Agrino Tooma ajast, kui osati neid kooskõlas hoida, oli inimene läinud juba reformatsiooni ajal edasi ja mõistus oli palju asju välja uurinud. Inimesel tekib kiusatus öelda, et on olemas see, millest mina mõistusega aru saan. Ja millest ma aru ei saa, see on jama, lühidalt väljetades. Et seda väga suurt viga vältida, selleks on siis neid asju vaja korraldada, aga see häda on ju siia maani. Osad inimesed, mida rohkem, Luther ütleb väga selgelt ja see on läinud isegi luterlikesse usutunnistuskirjadesse, et kui inimese usk jumalasse inimese mõistust ei suuna, siis mida rohkem ta mõistusega jumalik asju uurib, seda tobedam talle see kõik tundub. Et seda konflikti on nagu reformatsiooni ajal tajuda. Ja see on siia maani olemas. Osa inimesi on, kes õpivad teadust, kaugemale need millegi pärast enam ei näegi ja neil jääb mulje, et usk on üks mõistuse vastane asi. See on nende mulje, ekslik mulje, aga see on olemas. Nemad ei saa sellest ise aru, et nad eksivad. Aga see süveneb. Järjest astutakse kirikust välja läänes. Meil on see Nõude Liit põhjustas kiire väljaastumise või kõrvale jäämise, eriti 60-ndatest. Aga ka juba varem kiriku tegevus ju takistas Nõukogude Liit algusest peale väga jõudsalt. Siis läänes on astutud ka kirikust välja sellepärast, et ei suudeta enam üleloomulikku sellises konkreetses viisis uskuda nagu Kristuse puhul ja kristlike pühakute puhul sellest kuulutatakse. Ja vaat siia tuleb Bultmann mängu. Bultmann ütleb, et mitte ajalool Jeesus, mida me ei pruugi paljusid asju uskuda, mis tema ümber on kõik niimoodi. Et mitte see ei ole usualus, vaid temast on loodud pilt piiblisse ja see on usualus. Ja kui me vaatame seda piiblit, mis läheb, Bultmann oma paljudes väljendustes ütles, et tema seda üleloomulikku ei usu. Ta ei usu seda Jeesuse imesid pidasta müüdiks kõigeks. Ja aga ta tahtis väita, et piibli kaudu kuulutatud Kristus, kus need müüdid kõik on patud elavaks, selle kaudu toimub ikkagi meile Jumala lähedale tulek. Ja siis sellises olukorras, kus sakslased ja Euroopa tajus, et kristlik usk on väga tähtis, me oleme kristlased olnud läbi sajandite ja ta toob meile väga oluliselt Jumalat lähedale, seal see sobis öelda, et mitte ajalool Jeesus, vaid piibelik Kristus on kristlikus aluse. Seal see toimiski tõesti. Aga kui nüüd lugu läheb edasi ja multikultuur on tekinud, globalism, tulevad islamusulised, tulevad muud, areneb edasi ilmalik maailm, siis see sama asi ei funksioneeri enam sellisel viisil. Vaid lõppude lõpuks otsustab ikkagi see,
kes on ajalooline Jeesus, see on kristlik usu alus. Nii hästi ortodoksi kirik kui ka katoliku kirik ja alalhoidlik suund protestantlikes kirikutes õpetab ikkagi, et ajalooline Jeesus on kristlik usu alus. Ehkki see käib piibeliku, piiblis kirjeldatud Kristuse vahendusel, aga nende vahel ei ole vastuolu, vaid kooskõla. Paul Tillich soovitas, et teoloogia hoiaks kontakti filosoofia ja kultuuriga. Mis on selle head ja halvad küljed? Tillich on vist üks mees, kellest ma varemalt kõige rohkem õppisin. Ta on tõeliselt hea täpsuslask ja mõned lasud läksid ka mööda nagu kõigil tippudel minu arust. Õppida sellest tuleb seda nagu Aquino Toomasel. Mõistus ja usk on põhimõtteliselt kooskõlas. Kristlik usk on suuteline ennast filosoofiliselt väljendama ja kultuuriga kaasa rääkima. See on täiesti õige. Negatiivset on see, kui me hakkame usku ümber tegema. Siis, kui me hakkame ütlema, kui me ei usu enam ilmutust. Kui me ei usu enam ilmutust, nii nagu seda pühakiri vahendab, vaid hakkame ütlema, et seda tuleb nüüd sealt tuleb tükke välja võtta või ümber tõlgendada otsust olulisel viisil. Siis on niimoodi, et Kristus hajub ära filosoofiasse ja kultuuri, mis läheb teissuguseks ja milles säiluvad mingid teatud kristlikud elementid või kumad. Teatud kristlik kuma säilib selle juures. Juba Friedrich Nietzsche, üks tuntud ateist, pastoripoeg oli väitnud, väga ilusasti väidab, et kuidas ta ütles, et protestantlik pastor on saksa filosoofia vanaisa. Ja saksa filosoofia päris patt on protestantlus. Ja tal on nii õigus, see on siia maani. Saksastel on ka filosoofiasse sisse kastud nüüd teatud kristlik kuma sisse. Olgu kõik jumala käes, aga kuskilt maalt tekib küsimus, et see kirik ei saa niimoodi funktsioneerida. Me võime kultuuriliselt niimoodi rääkida, aga see ei anna ühelt maalt enam inimestele indu, et me peame kirikus käima näiteks või ristide laskma. Lihtsalt see, et Jeesus kõva poiss oli, kõva arvamusliider ja selles ilmselt ei kahtle keegi. Aga jah, just see, et filosoofia ja kultuuriga tasub ühendust hoida küll nendesse hajumata. Ja muidugi tuleb arvestada, et ega filosoofia ja kultuur ikkagi ei pruugi kristlust mõista ja kuulata just nimelt sellepärast, et tihti peale tahetaksegi oma rada käia ja meie sõnum tõelisest absoluutsest ilmutusest Kristuses ei pruugi olla vastuvõetav. Karl Rahner toetub Püha Pauluse ja Vatikani teise kirikogu teoloogiale. Igavese õndsuse võivad saavutada ka need, kes selles ise süüdi olemata ei tunne Kristuse evangeeliumi ega tema kirikut, vaid otsivad siiralt Jumalat ja püüavad armu ajal täita oma tegudega tema tahtmist, niivõrd kui see on neil teada südametunnistuse ettekirjutuse läbi. Kas Vana Testamendi patriarhidel, ristimata lastel, ja okeaan ja pärismaalastel on ka lootust pärast surma Jumale juurde jõuda. Vana Testamendi patriarhid peaksid juba olema Jumale juures, sest Abrahami ja Iisaki ja Jaakobi kohta on öeldud, et kui nad surid, et siis nad koristati omade juurde. Ja Iobi raamatus on alguses loetletud ära, palju Iobil oli lapsi, 10 last. Palju tal oli veiseid, lambaid ja mingeid muid loomi. Ja lõpus ta kaotas, et kõik. Ja lõpus Jumal lubas kahekordselt tagasi anda lõpus. Ja see on öeldud niimoodi, et kui seda arvusid vaadata, veiseid anti poole rohkem, kitsi anti poole rohkem, teisi loomi veel poole rohkem, aga lapsi anti 10. Miks mitte 20, kui poole rohkem peaks olema? Sellest on järeldatud, et esimesed 10, kes olid surnud, on võetud ka omade juurde. Terve Vana Testament on täis viiteid
sellele surnud maailm, surma maailmale. Ja surmavald on paik, kus ei kiideta Jumalat, kus surnud ei tea midagi, niisugused väited on. Aga ühtegi väidet ei ole, et surmavalda ei oleks. Neil on kommunikatsioonikriis, nad ei tea midagi. Nad ei kiida Jumalat, sest nende Jumala suhe ei ole päris korras. Aga Eelia võeti tulise vankriga taevasse, Eenok võeti ära taevasse, Moosese haud jäi kadunuks. Aga Juuda kirjas Uues Testamentis öeldakse, üks vihje tehakse, kui ingel Miikael vaidles kuradiga Moosese ihu pärast, siis midagi seal oli. Sellest peaks nagu järgnema siis, et tal õnnestus kuradi käest Mooses ihu kätte saada. Selle Mooses ihu, kelle haud ei kaduma. Igatahes, kui Jeesus on kõrgel mäel, Taabori mäel tõenäoliselt, ja talle teda muudeti jüngrite ees, ta hakkas kiirgama, siis ilmusid Eelia, kes läks tulise vankriga taevasse, ja Mooses võrdsetes tingimustes, kus juures Moosese ihu pärast oli Miikael kuradiga vaielnud ja ilmselt siis kätte saanud. Ja kui Jeesus risti löödi, siis tuli pimedus üle maa ja enne kaljud murdusid, tuli maa värisemine, kaljud murdusid, hauad avanesid ja tõusis üles palju lahkunud ihusid pärast tema üles tõusmist, pärast Jeesu üles tõusmist. Ja nad läksid pühasse linna ja ilmusid paljudele. Kuhu nad pärast läksid, kui nad olid paljudele ilmunud? Taevasesse Jerusalemma. Heebrea kiri 12. peatükk 22-24 salmid öeldakse, et nende kohta, kes on kirikuse tulnud. Te olete tulnud Siioni mäe juurde. Ja taevase Jerusalemma juurde ja kümnete tuhandete inglite juurde ja õigeks mõistetud vaimude juurde ja Jeesuse Kristuse juurde. Taevane Jerusalem tuleb ilmutusraamatus taevast alla, aga ta on enne juba olemas ja sinna läheb rahvast. Ega Jeesus üksi taevas ei ole. Nii et Vana Testamendi pühad peaksid olema kohal. See, kui aegade lõpul Jumal surnute üldises ülesäratamises kõik lõplikult uuendab, ei tähenda seda, et surnutel praegu ei oleks, nad ei oleks taevaselt riietatud, nagu Paulus ütleb teisest kirjas korintlastele, et soovib olla taevaselt riietatud juba kohe peale surma. Need jäävad salapäraseks asjaks ja õigeusu kirik ja ka katoliku kirik on seda õpetanud niimoodi, et juba nähtamatus maailmas surnud ülestõusmine käib. Nii et see on valdkond, millest palju meile ei ole teada antud. On antud põhiliselt teada, mis meil endal tuleb teha. Aga sellised vihjete raamid on meil täiesti olemas, mille põhjal võib elada. Ja on kohti, mille põhjal võib järeldada, et ka need, kes ei ole kristlased, võivad õndsaks saada. Üks lugu on ka Jeesuselt, see viimse kohtupäeva lugu, kus kohtumõiste paneb sikud ja talled eraldab, paneb ühed ühele poole, teised teisele poole ja ütleb ühtedele, et tulge võtke, et minge igavesse tulle, mida te ole teinud mu vähematele vendadele, seda te ole mulle teinud. Ja teistele ütleb, et tulge minu juurde, pärige isa kuningriik, mida te olete teinud vähematele vendadele, haigetele ja teistele olete mulle teinud. Siis need küsivad, et aga millal me oleme neid teeninud, siis ta ütlebki, et Jeesus ütlebki, et mida te olete teinud vähemalt vendale, olete teinud mulle. Need pole üldse teadnudki, et nad, see on Matteuse evangeeliumi 25. peatükk, alates 31. salmist on see tähendamissõna. Et need, keda Jeesus enda juurde kutsub, ei teagi, et nad Jeesus teinud on. Sellest on järeldatud, et äkki nad on mitte kristlased olnud. Samuti on järeldatud, et nad pole aru saanud, et neil liad teod on niivõrd endast mõistetavad, et nad pole üldse mõeldki sellele, et me nüüd sihilikult Jeesust teenime.
Või siis veel, et nad on küll kristlased, aga nad ei ole jah, oma tegusid nii tähtsaks pidanud, et seda kohta saab väga mitmel viisil mõista. Aga Paulus ütleb ka, et lõpuks kõik ühendatakse ja üldine seisukoht on ikkagi see, et keegi ei tea viimse vaatluse kohta midagi, me ei suuda igaviku kujutleda üldse. Ja üldine seisukoht on see, et Jumal Kristuse kaudu annab õndsuse, aga Kristuse kaudu ta võib sinna õndsusse võtta veel sisse neid inimesi, kes on hea tahtega ja ilma oma süüta on otsinud Jumalat küll, aga ei ole osanud seda Kristuses leida. Et see on küll, on viiteid taolisi viiblis olemas ja see võib ka niimoodi olla. Nii et kui keegi on sündinud eelkristlikul ajal, kus ta Kristusest midagi teada ei saanud, siis võib ta juba taevaski olla, praegugi juba kohal, sest Abraham ka uskus Kristus, uskus Jumalat. Jesaja nägi Kristust mingil viisil, öeldakse Uues Testamendiski. Ja ka need, kes elasid kuskil Polüneesia saartel või mingis muus eraldi paigas, kus nad ei saanudki seda midagi teada. Kui nende süda oli Jumala poole ja Kristus käis surmavallast läbi, siis surmavallast läbi minnes on sellest ikka nii aru saadud, siis need kõik said sellega võimaluse saada õndsaks. Nii et tegelikult õndsaks ei saa see, kes õndsaks saada ei taha. Et mina olen sees mõttes küll, et ma ütlen ka oma matuste kõnedes üldiselt välja. Mõnikord nii, mõnikord naa. Aga üldiselt osutan, et tähendab, kui ikka keegi tahab õndsaks saada, siis ta ju kahetseb ka. Siis ta ju otsib Jumalat. Ja Jeesus on öelnud ilusa lause, kes minu juurde tuleb, seda mina ei lükka välja. Ja põhijäda hakkab ikka sealt, et me ise ei taha sinna minna. Et need anekdoodid, et põrgus pidi tore olema koos, et taevas hakkab igav seal, eks ole, et põrgus on ikka omad poisid kõik ja äge. Ja. Et no, kui äge on olla koos kurjadega, eemalt lõõpida on äge, eks ole. Aga kui hea on olla koos kurjade ja niisugustega, kes Jumalaga ei taha suhelda, ilmselt ikka üldse mitte. Nii et otsi inimene oma elus Jumalat. Jeesus ütleb, kes minu juurde tuleb, mina välja ei lükka. Me oleme täna rääkinud väga palju õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Aga mida üldse tähendab õndsaks saama? See tähendab seda, et elatakse Jumala igaveses lähedal olus. Nii et on, seal on rahu, rõõm ja kõik hea õndsus, õnnisolek. Seda ei oska kahtlemata keegi päris kujutleda. Ma olen püüdnud igaviku kujutleda. Kujutleme nüüd ette. Praegune maailmapilt, nagu teaduse baasil öeldakse. Universum saab alguse nõnda nimetatud suure pauguga. Mitte, et seal paukus midagi, vaid seda on nii lihtsalt piltlikult väljendatud. Universum saab alguse 13,8 miljardit aastat tagasi. Kogu universum, kogu materia. Aga enne universumit ei saanud ju olemas olla olematust. Sest kui olematus on olemas, siis ta on olemine, mitte olematus. See on vana kreeka filosoof ja tarkus juba. Nii et enne pidi ka midagi olema. Kui materiat ei olnud, kes siis oli vaim? Jumal on vaim, Jumal on igavene, Jumal on logos, mõistuspärane, loogikos, sõna. Aga olla igavesti, mitte kunagi ole algust, lähed tagasi 58 miljardit aastat, ikka saab minna veel tagasi. Ja lähed nüüd meie, kui me õndsusse jõuame Jumala juurde maa peal hinges, vaimus, lõpuks päriselt peale surma ja üles tõusmist. Ja siis kulgeb aeg veel 429 miljardit aastat, siis veel edasi 2700 miljardit aastat ja siis veel edasi 1700 miljardit 1000 triljonit aastat. Ja ikka veel puudus ja sama palju läheb veel edasi. Et see on kuidagi nonsens. Kas need lõpmatuseni venitatud ajaskaalad, nii nagu taevasse
lõpmatuseni venitatud redel, et tal ei saa ju lõppu tulla. Kas ikkagi ei ole siin tegemist meie tajumise piiratusega? Me ei suudagi tajuda lõpmatust ja igavesust. Meil tekivad sellised abstraktsioonid, mis ei lähe nagu kokku, aga me ei saa suuda kuidagi teistmoodi tajuda, mis moodi olla võiks. Ja see on üks põhjus ilmselt ka, üks põhjus, ma ei ütle ainus, miks piibel neist asjadest väga palju ei räägi. Ta põhiliselt paneb paika mõningad elementid ja räägib rohkem sellest, mis me tegema peame, et sinna saada. Jumala osadus, mitte riiduminek, usk, mitte patt. Ja aga õndsus tähendab siis seda, et no ütleme veel, kui kloostreid on ka mainitud korra siin kusagil, siis klooster tundub ka olevat nagu niisugune seltskond, kus palvelu on veel intensiivsem, loobumus maailmast on veel tõhusam. Ja see oleks nagu harjutus igaviku jaoks, et igavik ei oleks enam igav. Sest muidu me ju seda ei taju ja seda vast oskab igaiks kujutleda natukene, et kui tekib sellise vaimse kogemuse kõrg hetk, küll on kõik huvitav. Kõik on täidetud rõõm, rahu ja valgus. Aga nii nagu Paul Tillich ütleb, et siin maailmas on sellised asjad, fragmentaarsed, fragmentidena ajutised hetketi. Jumala tunnetuse tipphetked on juksed kaemuslikud. Jeesuses on see pidev, mingi kõrgem tase. Ja kui me õndsusse jõuame Jumala juures pärast maistelu, siis on see ka pidev, aga rohkem me ei suuda kujutleda. Lihtsalt, et see on see, mille, miks pärast kõik inimesed sünnivad ja eostatakse. Jumal tahab, et väga selgelt on mitu korda öeldud piiblis, Jumal tahab, et kõik inimesed õndsaks saaksid. Jumal tahab kõikid õndsust. Siis sõltub meist, kas me ise tahame. Ja viimane küsimus. Üks pühak on kunagi öelnud, et lugemine on paljusid inimesi pühakuks teinud. Mida te soovitate lugeda ja kas palvetada oleks ka tarvis? Mul on just niisugused pühad aeg, on niisugused lugemised kodus. Üks on John Crowder, imetegijad, usupuhastajad ja müstikud või midagi taolist oli pealkiri. Ja teine on Sadu Sundar Singh, meistri jalge ees, üks väike brosüür. Ja tema on ka niisugune müstik olnud. Ja müstika vallas just see Crowder näitab niisugust eestikeelne raamat karismata kirjastuse välja annud. Ma ei soovitaks seda lausa inimestele niimoodi lugeda, ta räägib seal igasugustest pseudojuhtumitest ka, kus müstika võib tõesti ära hajuda ja minna ei väga sogaseks kätt ära ja ma ei tea, kas ma nüüd isegi seda raamatut siin kohal peaks nimetama, võibolla polegi vaja võite välja lõigata. Et lugedes igasuguseid müstikuid, nii palju kui ma oma teemaga on olnud vaja ja mitmesuguseid käsitlusi palvest, võib öelda nii, et ikka juhitakse tähelepanu, et kulub ära maisest maailmast irdumine. Miks rajatakse kloostreid? Miks minnakse kõrbesse religioossete tipsportlaste poolt? Ja miks kutsutakse inimesi ala lõpmata palvele? Meil on kõige lihtsam elada tavalist maistelu ja siin maailmas oma pilku ja mõtteid Jumala poole pöörata, see on meie ülesanne, seda tuleb teha. Nii et selleks on ka praktilised vahendid. Kui palve on lihtsalt see, et ma lausun lauseid, siis ei tule sellest kuigi pikalt midagi välja, sest ega siis palve ei seisne Jumala informeerimises, et ma talle pean leiutama kogu aeg juurde, mida ma veel lisan juurde, mida ma siis kõik tahan või mida ma pean ära ütlema. See läheb nagu niisuguseks, minu tokemus on vahel see, et kui see võib minna selliseks ka, et sa siis nagu otsid neid väiteid, mida Jumal nagu nii teab. Palve on ikkagi Jumalaga vaimne suhtlemine.
tema tänamine, temalt palumine, aga veel pideva toonina see, et ma tahan tema ligidal olla. Seda on nii John Crowder, Sadhu Sundar Singh ja paljud teised toolitanud niisugust asja. Ja lugemine on ka see, kus me oma mõtteid tõstame issanda poole, kui ta vastab kirjandus. Üldiselt ei tasu lugeda pikki raamatuid, mis viivad usust kaugele. Kas või mõne tippat Eesti teost, kes võib olla hea, mina lugesin ühe sellest ära ja rohkem ma ei taha lugeda. Lugesin mujalt pisteliselt mõned asjade põhjal niimoodi. Sain niimoodi üldiselt, aga kui me mingi asjaga väga pikalt tegeleme, siis hakkab meid mõjutama. Ja kui on mõni ülesanne, et keegi peab mingi doktori töö kirjutama, see on ise asi, see on tema kohustus, ta teeb selle töö ära. Aga võtkem ikkagi oma meelistegevuseks selle, mis Jumale lähemale viib. On olemas üks selline lause, et ütle mulle, kes on su sõber ja ma ütlen, kes sa oled. Võime edasi öelda veel, et ütle, kus sa käid, mis paiku sa külastad ja ma ütlen, kes sa oled. Ja veel võib öelda, ütle, mis tegevused sa valid endale vabaks ajaks. Ja ma ütlen, kes sa oled. Ütle, mis raamatuid sa loed ja ma ütlen, kes sa oled. Nii et mida me kipume tegema, seda me ilmselt oleme. Ja on hea kippuda lugema sellist kirjandust, mis meid Jumala poole lühatab. Ja loomulikult siis palve sinna juurde, palve nii tänamises, palumises, kui ka üldse Jumala lähedalolu ja mõistmise otsimises. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet õndsaks saamisest ja usust ja mõistusest. Saate külaline oli teoloogidoktor Aarne Hiob. Aitäh vaatamast!